Hola, Panifans. ¿Cómo están? Tengo que poner la cámara. Hoy vamos a hacer slime a telepatía. ¿No, M? Bueno, miren, tenemos la bola y goma, que esto no lo tenemos que hacer de misma. ¿Y esta? Porque no, bueno, el bol, ¿Y esta? pero porque no tenemos. ¿Y esta? Pero yo explico. Porque no tenemos, o sea, tenemos la transparente de la bola y goma, pero tenemos una, no tenemos dos. Así que no lo podemos traer. No tenemos espuma de afeitar, pero como que no es espuma. Es espuma, pero no es espuma de afeitar. Después, ahora sí, tenemos para ponerle el slime. Arena, mostrarlo, la arena y el brillo. Hay que elegir uno. Y encima me olvidé de traer las tijeras. Después tenemos agua, que no es para intercambiar. Bueno, el Ariel. Y tenemos también pinturas. Y el agua se la podés poner o no. Así que yo ya le vieron que yo tengo lo más grande. Por ejemplo, de la goma ella tiene uno chiquito. Yo tengo el más grande porque si no ella me va a meter todo y vamos a hacer un lío. Pero bueno, vamos a comenzar y no nos vemos. Vieron que antes hemos hecho así, pero ahora hay que para mostrar. Bueno, pero bueno, empezamos. Bueno, M primero con la bola y goma. Bola y goma. No, pero todavía no. Pero primero con esto, M. Bueno, poner eso. A ver. Poquito, ¿eh? ¿Listo? No. Espera. Bueno, yo le tiro brillo. Que igual le iba a tirar cosas. ¿Te levantaste? Sí, ay, es un desastre esto. No lo hago con el. Ay, ahorita. Igual, chicos, que le viera el brillo. No pasa nada porque, chicos, como que la tengo que ayudar un poco, pero el brillo yo también le iba a poner el brillo. Todo el tiempo me iba a prestar el brillo porque le decía, dame el brillo. Y listo, me daba el brillo. Bueno, ven así, listo. Entonces yo lo voy a bajar para que vean bien. Pero no puse nada, ¿no? Ya les estaba mostrando. ¿Listo? ¿Listo, M? No, listo. ¡Oh! Listo. Ahora voy a elegir un color. Yo soy marrón. No me digas. Voy a tirar más. Pero vos no me podés ver, ¿eh? No te estamos viendo, ¿eh? Porque no podemos. ¿Qué pasó? Yo. Ah, qué tonta, no me traje cucharas, pero bueno, por ahí. Ay. Y acá. Después la logré. La tengo que lavar. Bien, quedó. Esperen que voy a agarrar cuchara. Voy a agarrar cuchara, está por acá. ¿Viste, chicos? Toma. Azul. Yo le voy a poner. No pelo. Esto lo voy a poner. No pelo. ¿No podés? Bueno. No pelo.
Yo te presto el mío, ¿vale? No, nene, te presto el mío. Bueno, chicos, saquemos esto porque al final no creo que sea slime de telepatía porque, mira, ya sé que tiene brillo ello. Ya sé que su color va a ser marrón. ¿Entiendes? Ya. Y mamá, esto todo O sea, la más o menos todo. Ah, bueno. Listo. ¿Le vas a echar vos agua? Poné más de esto. Más. Poné. Listo. ahora le ponemos esto. Yo le pongo eso. Yo le pongo porque es difícil. Bueno, yo... ¿Le pones? Sí. Listo. Ahora mezcla. Mezcla. A ver, yo ya le puse la goma. Bueno, el área me la dejo acá. No le voy a poner agua. Pero préstame el brillo. El brillo también se le puse la goma. Listo, le puse todo. Ya. Excepto esto. Se iba a mezclar. Ahora le tiro arena. No, no le tires arena. No, bueno, listo. No, acá no lo dejes. Mezcla bien así. Mezcla bien. También, a ver. ¿Nos saldrá, chicos? Nena, estamos partiendo todo. Voy a tirar más, mamá. ¿Me tira más? Más. Sí, tiraré más. Esto no le veo. Ah, sí le veo los brillos. Ay, molí una vez que te estoy quedando. Para que te quede mejor. Que te quede mejor. Marón. Miren, chicos. Ahora me toca el blanco. No, blanco no. Sí, me gusta blanco. Pero yo le puse, bueno. Yo le puse de todo. ¡Chale! Sí. Chicos, está muy bueno. Listo, me mezcla. Listo, listo. No. Vale. Chicos, listo. Mira, yo ya lo tengo. Yo pensaba que no nos iba a salir con el... Pero yo decía, es como huele lo mismo, todo. A mí no me... Pero ya, chicos, me salió a mí. ¡Ay! ¿Qué pasó? No. ¡Ay! Quedó lindo, chicos. ¿Qué? ¿Por qué Ay, no pasa nada. Vení, acá hay un trapo. Entonces te lo paso. Ay. Ay, chicos, ven.